Gel hadi. Hadi buna yap. Bakalım bu kaçacak mı? Evet. Kaçıyor mu? Öksüren ineği. Ha, öksürdü. Gel buna yap bakalım. Yap, yaklaş. Kaçacak mı bakalım, yap. Yap bir daha. Hayır, kafasına yap, kafasına. Oraya geldi ya. Telefonu salladık biraz. Kaçıyor mu? Kafasına yap oğlum. Ha, kaçıyor, yap. Nasıl kaçıyor, gördün mü? İneğe yapalım, ineğe. Bak ben ineğe yapacağım. Ver bakayım şu ineği. Yap bunu. Nereye koyabilirsen ineği yap. Heh, ver bakayım. Koydum kameraya, bak şimdi. Bak şimdi ineği nasıl yap. Bak nasıl kaçıyor, bak. Serinletelim inekleri. Bak nasıl kaçıyor, gördün mü? Gel buraya inek. İnekler serinledi değil mi Mustafa? Bak nasıl yapıyor. Al. Olsun. İneğin suyu mu? Bakalım inek gelecek mi? Gel inek. Ya ben de yapsam ya ben de. Hadi ben de yapsam. İnek gelsene. Ya ben de yapsam. Al. Ben telefonu alayım, dur, telefonu ıslarsın. Hop. Kakasını yapıyor. Hadi şu ineğe yap. Sarı ineğe yap oğlum. Senin inek kaka Şuraya geç. yapan. Kaka yapan, evet. Tamam. Yap bakalım, buna yap. Kaçıyor mu? Ne diyor? Biraz dersin. Sen nereye yapıyorsun? Kakalarla yapıyorum. Bak bana geliyor. Yağmur yaptım ya. Yağmur mu yaptın ya? Gel inek. Gel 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 gel. Yapma oğlum, bize geliyor. Ona yetiştiremiyorsun ki sen. Şu yatana yapalım, gel yatana. Hadi gel yatana yapalım. Ali. Nerede var? Hadi sokağa bitireyim. Şuradan geç. Şuraya basabilirsin. Şuraya gel. Baba. Buraya buraya. Buraya Mustafa. Benim adım Mustafa mı ya? Ne senin adın ya? Osman mı senin adın? Mustafa mı ya? Mustafa senin adın. Yap bakalım. Üstüne yap, üstüne. Yağmur anne ya. Yukarı doğru yap, yukarıdan yağsın. Kalkacak şimdi ya.
Bize yapıyor. Şu yanda ineğin yanındakine yap. Diğer ineğe yap. Ha ona. O ineğe yap. Kaçacak mı? Ha kaçacak şimdi. İneklere. Bize yapalım. Ha. İneklere su attık ya değil mi? Nasıl? Kendi üstüne yap. Yukarı doğru yap. Biraz daha yukarı. Nerede? Yana gelmiyor. Biraz daha geri doğru yapacaksın. İyi doldur bir daha. Evet. Oo. Hadi. Su dolduralım. Bıı. Dolduralım. İneğimiz kızdı Mustafa bu. Baba. Buradan doldur istersen. Ama sen doldur ya. Ben doldurmayacağım o. Ama ben... Bak sudan korkuyor, gördün mü? Geri kaçtı. Bak çok basit buradan doldurmak. Açıyorsun şöyle. Şuradan tut şöyle. Şöyle tut. Doldurmak istiyorsan doldur, yoksa doldurma. Asıyor. He? Böyle de asıyor. Bak. Böyle de asıyor. O kapatmak demek. Böyle de asıyor. Bak deden gelmiş. Böyle. Böyle de asıyor. Böyle de asıyor. Böyle de asıyor. Baba. Şunu öldürür müsün beni? Hayır. Baba. Bir doğdu. Bir sürü doğdu. Nasıl doğdu? Baba. Öyle ya. Ver bakalım. Oğlum bunu böyle dolduracaksın işte, çok basit. Bak. Dur bakayım. Veriyorum, al. Vereceğim oğlum, ağlama.